Wel, croeso cynnes iawn i chi ato ni bore yma. Yn hyfryd gweld gwynebau, cyfarwydd aelodau, a mae'n hyfryd gweld ymwelwyr hefyd. Felly, croeso cynnes iawn i chi ato ni bore yma. Fel chi'n gweld, Rhodri sy'n arwain bore yma. Ni'n dymuno bendith a rhwyddineb a nerth yr ysbryd i Rhodri wrth efo agor y gair i ni bore yma. Mae Dewi yn resolfen, ni'n gofio am Dewi, Meirion wedyn yn maes teg, felly ni'n cofio am y gweision yma sydd yn dymuno dyrchafu enw Iesu Grist. Ar ôl yr oedfa, peidiwch rhithro i ffwrdd, gai annog chi i aros. Mae yna baned yn y cefn fan hyn yn cael ei ddarparu. Gai annog chi i aros am hynny ni gymdeithasu gyda'n gilydd. Ac yna tua cwarter i 12, bydd gloch yn canu, bydd un o'r plant yn canu cloch, a mae hynny'n arwydd bod ni'n cael ysgol sul. A dyma'r ysgol sul olaf cyn gwylio'r haf. Dydd Gwener, beth sy'n digwydd dydd Gwener, blant? Mae'r ysgol yn gorffen. So, bydd dim ysgol sul wythnos nesaf. Felly, dim ysgol sul wythnos nesaf, ond ysgol sul olaf wythnos yma. A mae yn gyfle i ni ddiolch fel eglwys i'r rheina sydd wedi paratoi ysgol sul wythnos ar ôl wythnos. Ni ddim yn cymryd eich cyfraniad chi'n ganiataol ac yn ni'n parhau wedi o bydd Duw yn defnyddio yr ysgol sul i fod yn fendith i'r plant ac i'r oedolion hefyd. O ran yr wythnos, wel heno, prynhawn yma, tro ni yw yn y tabernacl, i weini yn y tabernacl, felly cofiwch am hynny. Fi'n cymryd fod ni'n oce o ran gwirfoddolwyr. Os wnawn ni checo ar y diwedd gyda Liz a Lynn, i sicrhau bod yna ddigon i gael. Yna heno am 5 ni'n cyfarfod eto, a bydd Daniel Williams o Bala'n wreiddiol, ond yn byw yn Caerdydd nawr, bydd yn agor y gair i ni heno am 5. Yna o ran yr wythnos, mae cwrgweddi yma am 20 munud i 8. Gai annog chi ddod, ni'n meddwl am yr holl weithgareddau'r haf. Please, os gallwch chi ddod, dewch i'r cwrgweddi. Yna bore di Mercher cwrdd i'r gwragedd, a mae hynny'n cael ei gynnal yn ein tŷ ni bore di Mercher am 10, a pobl yn dod wedi dewis eu hoff emyn neu hoff adnod. Sul nesa, dydd Sadwn, fi heb roi hwn lawr, fi jyst yn cofio nawr. Barbecue gwragedd i fod. Mae cwpl yn nodo. So mae barbecue gwragedd bore di Sadwn nesa. Yn o Sadwn nesa. Felly, na i gadarnhau hynny hyn o ran yn union faint o gloch. Yn tŷ... O, Leri mynd fel hyn. Diolch, Leri. Yn tŷ Dewi a Leri. Am faint o gloch, Leri? 7 i ni'n credu. Ni'n ni gadarnhau y cyfan heno. Ac yna... Sul nesa, byddai'n arwain yn y bore, ac yna yn y nos, ni'n cael hen gyfaill nôl i ni, Steffan Ellis yn arwain yn y nos. Felly ni'n edrych ymlaen at hynny hefyd. Yn aml iawn, os yw fi'n gyrru'r car, fi'n gyrru trwy ambell i ran, a fi'n anghofio bod fi wedi gyrru trwyddo fe, achos mae mor gyfarwydd i fi. Fydd bron a bod allu wneud e heb feddwl. Fi'n eitha saff, gobeithio. Ond mae hwnna i weithiau allu digwydd ar y sul. Ni allu dod i'r capel, ni mor gyfarwydd, a ni allu dod i oedfa, ni mor gyfarwydd, ac bron a bod diwedd yr oedfa, chi'n meddwl, beth oedd hwnna i gyd? Gai annog chi ac annog fi i agor y drws i Grist i ddod mewn, i ganolbwyntio. So, beth o oedran chi? I ganolbwyntio a dweud, Duw, please, siarad â ni a fi bore yma. Felly gydwch ni weddio. O Dduw ein tad, helpa ni nawr i ganolbwyntio, i sylweddoli bod ni'n neud rhywbeth mawr nawr, bod ni'n dod i addoli Duw byw sydd yn gallu siarad â ni. Ac ni'n gweddio byddwn ni gyd bore yma yn ymwybodol, dy fod ti o Dduw yn siarad gyda ni fel unigolion ac fel eglwys, ac byddwn ni'n mynd o yma yn bobl gwahanol. Byddwn ni'n ymwybodol fod ti o Dduw wedi siarad â ni, a bydd y cyfan yn ogoniant i Iesu Grist. Bydd gyda Rhodri wrth iddo fe agor y gair i ni, ni'n cyflwyno Dewi yn resolfen, Meirion y maes teg,
ac yn wir lle bynnag mae'r air di'n cael ei agor yn ffyddlon, ni'n gweddio ac yn dymuno llwyddiant gogoniant Iesu Grist. Clewn ni nawr a bydd yn drigarog wrthon ni am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr, Gwydion. Wel, bore da, bawb. Ategu beth oedd Gwydion yn dweud fyna wrth gychwyn, bod e'n hawdd just dod ar y sil, a mynd adre ac ynghofio y cyfan, bod ni ar ryw fath o autopilot. Ni'n mynd i ganu ar yn eistedd i ddechrau gyda gweddi. Y gweddi i'r ysbryd ymwneud â ni wrth i ni addoli y bore yma. Ysbryd y trygwyddol Dduw, disgyn arnom ni, plyg ni, trin ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y trygwyddol Dduw, disgyn arnom ni. Gadewch chi hwn fod yn weddi ni wrth ni ganu ar yn eistedd. Gwaith yr ysbryd yw dangos i ni mwy o'r arglwydd Iesu Grist. A mae'n gwneud, nes dim byd gwell gallwn ni wneud bore yma na troi i edrych arno fe. Ta beth yw'n sefyllfa ni, ta beth yw'n tymladau ni, ta beth wedi profi'r wythnos diwetha, ta beth sydd o flaen i'r wythnos sydd i ddod, sdim byd gwell na troi bore yma ac edrych ar arglwydd Iesu Grist. A ni'n mynd i fyfyrio ar arglwydd Iesu Grist gyda'n gilydd wrth ni godi i ganu yr emyn nesaf. Mae'r emyn yn sôn yn arbennig am fawredd Crist. Pa mor fawr yw'r arglwydd Iesu Grist? I atgoffa'n hunain pwy ni'n dod o'i flaen y bore yma i addoli. 197 yn y llyfr yma, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Hynny i godi i addoli wrth ganu yr emyn gyda'n gilydd.
dechrau llyfr proffwyd Ezekiel. Mae Ezekiel yn cael gweledigaeth o Dduw. Mae werth darllen. Un oes chi wedi darllen ar blaen, a chi'n gyfarwydd, mae werth darllen eto, achos mae'n ddisgrifiad rhyfeddol o'r hyn mae Ezekiel yn gweld o Dduw. Ac mae'n un adnod, mae'n sôn bod y sŵn fel llawer o ddyfroedd, fel sŵn yr holl alluog, fel sŵn storm, fel sŵn byddin. A chi'n cael yna, ar y gosam Ezekiel yn mynd at Dduw, yr anoddau yw ei ddiffinio beth mae'n gweld. Ond mae'r sŵn yma, y sŵn fel llawer o ddyfroedd. Fi'n gwybod rai o chi wedi bod yn Niagara Falls. A mae'n siŵr, dwi erioed wedi bod, ond mae'n siŵr bod sŵn y dyfroedd, bod e'n rhywbeth, mae rhywbeth awesome amdano fe. Awesome yn gwir ystyr y gair. Fi wedi bod yn Cynarth Falls, so wedi bod fyna. Dwi'n quite yr un peth. Ond fi wedi bod yn Iguazu yn Brazil, le mae sawl rhaeadr enfawr a sŵn llawer o ddyfroedd. A un o'r pethau yn taro fi pan o'n i yna oedd bod e'n ennyn tawelwch. Bod dod o flaen rhywbeth mor bwerus, mor nerthol, bod y sŵn yn, dwi'n dweud gair sy'n, breathtaking. Bod e'n gadael chi heb ddim byd i ddweud. Bod rhywbeth awesome, rhywbeth ofnadwy am y peth. A dyna'r weledigaeth yn credu mae Ezekiel yn cael o Dduw. A pan ni'n meddwl am beth ni newydd ganu, mae beth ni newydd ganu yn rhyfeddol yn mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr fel Duw, mawr fel dyn, mawr ei berson. A ni mae Duw mae Crist yn fawr, hynod fawr yw yn awr. Ac yna, wel ni'n meddwl amdano ni. Pan ni'n gweld yn hunain falle o flaen Niagara Falls, ni'n meddwl, mor fach i ni. Wel, diwna ddim byd i gymharu a dod o flaen yr arglwydd Iesu Grist yn ei fawredd, hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Wel, fel i ni'n gallu dod. Fel ni'n gallu dod at yr arglwydd Iesu Grist o gwbl bore yma. Wel, mae'r emyn nesaf yn dweithio ni. Ni'n annog ni edrych ar Iesu Grist wrth ganu'r emyn ddiwetha. Ond sdim byd gwell i ni'n neud wrth edrych ar Iesu Grist nag edrych ar Crist croesoliedig. Un sydd wedi rhoi i fywyd yn ein lle ni. Emyn 366. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangau loes. Pryd hyn rwyf yn difrysio'r byd a'r holl agoniant sydd ynddo i gyd. Poen a llywynydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes. Ple bu'r rhinweddau fel yr rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddraen. When ni wedi canu am Iesu Grist yn fawr, wel, mae'n fawr fan hyn ar y groes. Yn ni godi i ganu ac i ddiolch bod lle gyda ni ddod ato fe bore yma, oherwydd bod e'n Grist croesoliedig yn ein lle ni.
yn niweddio. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod yn fawr. Bod yn fawr ers tragwyddoldeb. A bod e'n hynod fawr yn awr. Bod e'n frenin nef a deiar lawr. Ni'n diolch i ti hefyd yn ei fawredd. Bod wedi mynd i'r groes yn ein lle ni. Wedi talu'r ddyled na allan ni dalu. Wedi cymryd ein cosb ni, ein cywilydd ni, ein methiannau ni, ein pechod i gyd. Ac wedi cymryd dy lyd a thigofaint di yn ein lle ni, fel bod ni yn cael dy gyfoeth di, dy gyfiawnder di. Hyd yn oed, mae'n iawn i ddweud dy fawredd di. Arglwydd, ni'n gweddio bydden ni'n gogoneddu Iesu Grist. Bydden ni'n gogoneddu fe bore yma, yn yr oedfa yma gyda'n gilydd. A nid yn ni'n gweddill y dydd, ond yn y bywydau cyfan, a bydde'r cyfan clod y mawl iddo fe. Amen. Mae Bedwyr yn mynd ymlaen i roi stori i'r plant. Speedy Molly, down to you. Reit, mewn chydig bach, ni'n mynd i clywed Uncle Rhodri yn darllen am stori yn y Beibl. Okay? Darllen am person eitha bach yn y Beibl. Os rhywun yn gwybod enw y person? Sachais. Ti'n gywir, Sachais. Nawr, yn yr amser yma, pan oedd Sachais o gwmpas, dyna pryd oedd Iesu Grist yn byw hefyd. A oedd Iesu Grist ar yr adeg yma yn rili enwog. Oedd pawb, neu lot o bobl, wedi clywed am Iesu Grist. A dychmygwch bod chi'n clywed am rhywun sy'n neud gwirthiau. Rhywun super amazing sy'n neud pobl sy'n ddall i gallu gweld eto. Neu neud pobl sydd ddim yn gallu symud i gallu cerdded a rhedeg eto. Os chi'n clywed am hwn, chi eisiau mynd i weld y person yma. So, oedd Iesu'n dod i lle o'r enw Jericho. A wrth cyrraedd fyna, oedd yr holl bobl yna eisiau gweld Iesu Grist. A maen nhw gyd yn crowd o rownd i weld Iesu Grist. Nawr, oedd rhai o chi'n tafwyl ddoe. A yna lot o crowds yn watcho falle ysgolion yn canu, neu yr llwyfan mawr yn canu. Oedd rhai o chi yn canu ar y llwyfan. Nawr, oedd rhai o chi wedi mynd i weld plant arall yn canu hefyd, yn do? A ble o'ch chi yn y crowd? O'ch chi'n eitha agos yn y blaen, yn do chi? O'ch chi yn y blaen? A oedd rhai o chi hyd yn oed yn ista a dal yn gallu gweld. Chi'n lwcus. Ond, oedd rhai pobl, holl ffordd yn y cefn fel fi, angen mynd fel hyn i gweld y plant yn canu. Iawn? A fi ddim yn fach iawn. Ond hyd yn oed fi'n stryglo gweld yn tafwyl, a dwi'n tafwyl ddim yn hiwd. Ond oedd y crowd yma rownd Iesu Grist yn fwy na pawb oedd yn tafwyl. Crowd mawr iawn iawn. A oedd Sachais yn lot llai na fi. So oedd dim chance gyda Sachais i weld Iesu Grist. A hefyd, oedd pobl ddim yn hoffi Sachais. Chi'n lwcus, mae pobl yn hoffi chi. So oedd pobl yn garedig yn dweud, ewch chi i'r blaen. Gewch chi fynd i'r blaen i gweld pawb yn canu. Oedd pobl ddim fel yna fo Sachais. Ond nhw fel, ti ddim yn cael edrych yn Iesu Grist, cer i ffwrdd. A nhw'n blocio fe. So ddim yn neis iawn. Ydych chi'n meddwl oedd Iesu Grist eisiau gweld Sachais? Wel, ti'n be, dyna'r ateb fi eisiau, ond dyna'r ateb cywir. Fi'n siŵr bod lot o pobl yn meddwl, Sachais, Iesu ddim eisiau gweld fe, achos job Sachais oedd casglwr trethu. Oedd e'n mynd yn gwmpas ac yn cymryd arian wrth bobl, a cymryd lot mwy o arian nag oedd o fod. A oedd pobl yn cysau y casglwr trethu. Ond nhw ddim yn pobl neis iawn. A chi'n gwybod beth? Oedd hyd yn oed un o'r disgyblion wedi bod yn casglwr trethu. Oedd Matthew, dyna beth oedd job fe, ond oedd hwnna ddim yn stopo Iesu. Oedd Iesu dal di gofyn i Matthew dilyn e, a mae'n neud yr un peth i Sachais. Bod Sachais ddim yn berson neis, a wedi bod yn cymryd arian gan bawb, oedd Iesu'n dweud, ti falle ddim yn person da.
ond fi dal eisiau ti i ddilyn fi. Okay? A beth mae Iesu'n neud efo Sacheis? Pwy sy'n gwybod? Beth mae'n neud rhywbeth? Mae Sacheis yn treol dringo'r coed i gweld Iesu, a beth mae Iesu'n neud wedyn? Mols? Ti'n cofio? Mae wedi dod lawr. Mae Iesu Grist wedi gweld Sacheis yn treol dringo, a mae'n dweud, Sacheis, der yma. A beth arall sy'n digwydd? Fi eisiau dod i ti i gael bwyd. Mae'r holl pobl yma yn dweud, Sacheis, y boi sy'n dweud arian ni, ti eisiau mynd i ti fe i cael bwyd? Ti'n hwnna ddim yn dig? Mae e'n boi fi, pam ti eisiau mynd i weld fe? Ond yw Iesu ddim yn dod i'r byd just i achub y pobl da iawn. Ydy e? Achos does neb yn berffaith, does neb yn ddigon da, mae Iesu wedi dod i achub unrhyw un, hyd yn oed falle y plant mwyaf cas yn ysgol chi, mae Iesu wedi dod i achub nhw. Ond mae hefyd wedi dod i achub ni gyd fan hyn hefyd. A mae'n bwysig cofio hwnna. Pan ni'n clywed am stori iachus, ni'n bwysig cofio bod Iesu ddim just yn derbyn rhai pobl, mae'n derbyn unrhyw un. A mae e hefyd yn dewis y pobl. Mae'n gweld Sacheis, a mae ddim yn dweud, hei, pawb fan'na, dewch draw fan hyn. Mae'n dweud, hei, ti, Sacheis, dere gyda fi. Iawn, a mae'n bwysig i ni gofio hwnna. Reit, cofiwch nawr pan mae Rhod yn darllen yr hanes yn y Beibl, triwch gwrando a gweld os chi'n gallu cofio'r stori. Okay? Da, ewch chi lawr. Diolch yn fawr, Bydwyr. Nen ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist yn galw pobl fel Sacheis. Ni'n diolch i ti bod wedi dod i alw ac i achub y rai sydd ar goll y go Dduw. Ni'n diolch i ti bod hynny yn newyddion da i ni y bore yma. Bod ni'n ymwybodol bod ni ddim yr hyn dylen ni fod. Bod ni ddim yn gallu cadw safonau yn hunain heb sôn am y safon wyt ti, sydd gyda ti fel Duw sanctaidd. Arglwydd ni'n diolch i ti bod Crist wedi dod ar yn hôl ni, bod e'n curo wrth y drws heddi i ni, bod e heddi am alw ein henwe ni i ddod i'w ddilyn e. Arglwydd ni'n gweddio neu di roi gras i ni a nerth i ni a'r gallu trwy'r ysbrydlan i ymateb i dalwad i heddi arno ni. Bod ni hefyd yn clywed y lais ti ac yn dod ata ti. Arglwydd, ni'n gweddio bydde hynny'n wir, ddim jyst fan hyn bore yma, ond ni'n gweddio bydde fe'n wir mwy a mwy yn ein dinas ni. Ni'n gweddio bydde fe'n mwy a mwy gwir yn ein gwlad ni. Bydde ni'n gwybod am fwy o bobl ble mae Crist yn galw a pobl yn gwrando ac ymateb mewn ffydd iddo fe a'r hyn mae di wneud troso ni. Arglwydd, ni'n gweddio yn hynny, bydde ti yn cael dy ogoneddu. Bydde dy enw di yn cael ei sancteiddio a'i fawrygu. O Dduw, ni'n dod ata ti, yn gwybod fod ti'n gwybod pob peth amdano ni. Ac arglwydd yn gwybod bod ni ddim yn gallu cuddio dim byd oddi wrtho ti. Diolch arglwydd bod hynny yn gallu bod yn gysur yn ei bore yma hefyd. Bod ti yn gwybod beth sydd ar ein meddyliau ni. Ti'n gwybod beth ni'n poeni amdano. Yr hyn ni yn gofidio amdano. Arglwydd, ti'n gwybod yr holl beth yna, ti eisiau ni ddod a'r holl beth yna ger dyfron di. Ti eisiau yn nabod ni'n llawn, a bod ni'n rhoi'n hunain yn llawn i ti. Helpa ni trwy'r ysbryd lan i gael y nerth i ddod â pob peth o dy flaen di, gan rhoi pob peth i dy ofal di, gan ymddiried yno ti fel ein tad nefol ni.
Arglwydd, ni'n gweddio dros lywodraeth newydd yn San Steffan. Ni'n meddwl am yr etholiad fi ddiweddar. Ni'n gweddio nawr wrth i'r llywodraeth newydd dechrau ar ei gwaith. Ni'n gweddio y bydde dras cyffredinol di ar waith yn dwy'n cyfiawnder yn y cymdeithas ni. Ac yn arbennig arglwydd, ni'n gweddio i ti ddiogelu y gwaith yr Efengil, rhoi rhyddid i eglwysu, i unigolion, i wneud y waith di, i sôn am yr arglwydd Iesu Grist, ac i fawrygu i enw fe. Arglwydd eto ni'n gweddio dros Gristnogion sydd yn gweithio yn y llywodraeth, yn gweddio i ti i gadw nhw rhag yr un drwg. Ni'n gweddio i ti wneud i gwaith nhw droso ti yn bell gyrhaeddol yn ei effaith e, fel bod ti'n dwy'n daioni i'n cymdeithas ni. Arglwydd yn codi'n byd ni ti. Ti'n gwybod llawer fwy na ni ac yn well na ni beth yw cyflwr yn byd ni. Arglwydd, ni'n tristau wrth weld pechod yn llwyddo. Ac ni yn gweddio i ti ddwy'n cyfiawnder, i ti ddwy'n heddwch, i ti ddwy'n llwyddiant i'r Efengil, hyd yn oed mewn llefydd sydd yn dioddau. Arglwydd, ni'n gwybod bod dim eisiau mynd yn bell i ddod ar draws dioddefaint. Meddwl am rhai o'n plith ni sy'n dioddau. Rhai bydde'n dymuno bod yma y bore yna sydd ddim yn gallu bod yma. Rhai sydd yn cuddio yr hyn maen nhw'n dioddau, yn ddwfn yn eu calonau nhw, arglwydd yn gweddio i ti weinyddigaethu, ac i ti fugeilio yn dyner i'n anghenion gwahanol ni. O Dduw, ni'n diolch ti bod ni'n gallu dwy'n y cyfan ger dy fron di. Ni'n gweddio i ti faddau ni, y pob bai yn derbyn di. Ni'n gweddio i ti dderbyn ni yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, oedd y Gwydion yn sôn wrth gychwyn bod, a ddyn sôn yn credu wrth diwetha yn ei bregaeth, bod Iesu Grist wrth y drws yn curo. A ni'n mynd i gannu emyn am hynny nawr, emyn 305. A mae'n wir bore yma. Mae'n wir os ni'n credu yn barod, a mae'n wir os ni ddim yn credu. Bod Iesu Grist yn curo wrth y drws, ac mae eisiau dod mewn a gwledda gyda ni. Mae eisiau bwyta, mae eisiau mwynhau yn cymdeithas ni gyda ni. A'r cwestiwn yw, oedden ni'n mynd i agor y drws iddo fe? Wel, mae'r emynydd fan hyn yn dweud, agor iddo, anghymarol Iesu ci. Newn ni godi i ganu. Oh
Wel, os ydych eich Beibl, ar y sgrin, os ydych chi droi at Luc penod 19 yr hanes nath Bedwyr ddisgrifio mor dda i ni yn y stori plant munud yn ôl. Na hanes, felly sy'n gyfarwydd, dyn ni'n meddwl, felly bob un ohono ni, ond pan ni'n cerdded i'r capel bwr yma, nes i ddigwydd bwrw mewn i cymydog. A ni'n meddwl, hun y fi, ni'n meddwl, bydde fe'n gwybod, nath i ofni beth ni'n pregethu arno, nes i weid hyn, a dde ddim yn gwybod dim amdano fe. Felly, falle bod chi ddim yn gwybod, ond fi'n siŵr bod e'n gyfarwydd i rhanhelaeth ohono chi. Luc 19 a darllen yn adnod 1. Yr oedd wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Sycheis. Un oedd yn brif gasglwr trethu ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld prin oedd Iesu. Ond yr oedd yno ormod o dyrfa, a gyntau'n ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sycamorwydden mwyn gweld Iesu, oherwydd roedd ar fynd heibio y ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd I fyny a dweud wrtho, Sycheis, tyr di lawr ar dy union. Mae'n rhaid I mi aros yn dy di heddiw. Daeth ef I lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, mae wedi mynd I le tua ddyn pechadurus. Ond safodd Sycheis yno, ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r clodion. Os mynais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl bedai'r gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab I Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Daeth mab y dyn I geisio ac I achub y colledig. Dyma air Duw. Fel oedd Bedwyr yn sôn yn y stori, so os chi'n cael y profiad o fod mewn cyngerdd, mewn torf, a ddim yn gallu gweld beth sy'n digwydd. Wel, dyna yr hanes sydd gyda ni fan hyn, bod rhywun sy'n ddyn bach ac yn methu gweld beth sydd yn digwydd. A mae'n hanes gyfarwydd, mae'n siŵr fod yn un o hoff hanesion ysgol Sul, dod ar draws y Sycheis yn y goeden. Ond pam yr hanes yma yn y Beibl? Pam bod Luc wedi cofnodi'r hanes yma ar ein cyfer ni? Beth sydd wedi ddweud I ni y bore yma? A un o'r pethau mae'n rhan I ofyn, bob tro ni'n darllen y gair, yw beth mae hwn yn dweud am Iesu Grist. Felly blant a phobl ifanc. Ond yn fwy yna, pob un o'n ni mewn gwirionedd, be ni'n gallu gwneud wrth agor y Beibl a darllen, yw gofyn beth mae hwn yn dweud amdano fi. Ond nid fyna rydyn ni ddechrau, beth gyda darllen y Beibl, y cwestiwn dylen ni fod yn gofyn yw beth mae hwn yn dweud wrtho fi am yr arlydd Iesu Grist. Nes mlaen yn Luc, chi'n cofio ar ôl I atgyfodiad, mae Iesu Grist yn cyfarfod gyda dau ar y ffordd I Emais. A mae'n esbonio iddyn nhw pam oedd rhaid iddo fe gael ei groesoelio. A mae'n dweud, can ddechrau gyda Moses a'r holl broffwydi, dehonglodd I fynd y pethau ysgrifennwyd amdano ef ei hun. Yn yr holl ysgrythurau. Mae'r cyfan sydd gyda ni yn dweud rhywbeth wrtho ni am Iesu Grist. Ac felly, dyna le fi eisiau dechrau. Fi eisiau dechrau edrych ar beth mae'n dweutho ni am yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna 3 peth mae'n mynd I weithio ni. 3 peth anusgwyl fi'n meddwl. Falle bod e ddim yn anusgwyl I chi, ond fi'n meddwl bod e'n anusgwyl. A'r peth cyntaf yw hyn.
Mae Iesu yn gwybod pob peth amdano ni. Mae'n gwybod bob peth amdano ni. Mae'n lyc y dechrau'r hanes gyda Zaccheus, yn dweud. Mae gyd am Zaccheus i ddechrau gyda. Mae'n brif gasglwr trethu, mae'n ddyn cyfoethog, mae'n ddyn bach, a mae'n meddwl bod e ar y ffordd i weld Iesu. Dyna mae'n meddwl. Mae eisiau gweld Iesu, mae ar y ffordd i weld e. Ond y gwirionedd yw, Iesu sydd ar ei ffordd i weld Zaccheus. Nid y ffordd arall rownd. Pan mae Iesu'n dod at y fan, ble mae Zaccheus yn y goeden, mae'n dweud, dyma pwy fi wedi bod yn aros amdano. Mae yma. Zaccheus. Caerdydd lawr. Mae'n rhyfedd y fi bod Zaccheus, jyst ar y pwynt yna, heb gwmpa mas o'r goeden. Bod yr un me, oedd eisiau gweld pwy oedd yn galw i enw fe. Yn nabod Zaccheus ei hun yn wir. Yn gwybod pob peth amdano fe. Sdim byd bore yma nad yw Iesu Grist yn gwybod am bob un ohono ni. Oedden ni wir yn credu na? Dwi'n meddwl, oedden ni wir yn gwybod na yn ein penni, ond oedden ni wir yn credu ac yn deall bod Iesu Grist yn gwybod bob peth am bob un ohono ni. Y peryg wastad fi'n meddwl yw bod ni'n neud Iesu Grist yn llai na beth yw e. Bod ni'n neud yn llai na beth yw e. Bod ni'n meddwl amdano fe bron fel unrhyw berson arall. Rhywun sy'n bach yn gryfach, sydd yn gwybod mwy pwysig, falle yn y pen draw, mae'n rili just fel ni. Ond nid fel na, mae Iesu Grist o gwbl. Mae'n ni stopo meddwl yn fach o'r arglwydd Iesu Grist. A sdim byd bore yma na dwi'n gwybod. Mae wedi creu bob peth. A mae'n gwybod pob peth am bob peth mae wedi creu. A pob peth dwi heb i greu, os mae'n bosib dweud hynny. Mae'n gwybod sawl blewyn y wallt sydd ar ben bob un ohono ni. Falle bod e'n haws i gyfri rhai na'i gilydd. Ond mae'n gwybod pob un, a ddim yn gwybod, gaf i gyfri nhw. Mae'n gwybod, beth ni'n gofyn iddo fe, bydde fe'n gwybod, cyn bod ni'n gofyn y cwestiwn, beth ni eisiau gofyn. Mae'n gwybod bob peth. A mae'n golygu bod e'n gwybod pan e'n mynd i Jericho y dydd yna, bod yna ddyn o'r enw Zaccheus mynd i fod yn y goeden, yn aros amdano fe. A mae'n golygu bore yma, wrth i ni addoli gyda'n gilydd, bod hwn ddim yn ddamwen. Bod y gair sydd gyda ni bore yma, bod e ddim jyst yn beth fi wedi dewis o ran fy hun. Mae rhan o hynny'n wir, ond mae'n rhan o drefen Duw. Bob dydd Sul, bob tro ni'n dod i'r oedfa, mae pob emyn sydd wedi ddewis, mae pob darlleniad sydd wedi ddewis, mae hwnna yn rhan o drefn Duw ar ein cyfer ni jyst gymaint, a ddim rhan o drefn Duw bod Zaccheus yn y goeden wrth bod e'n mynd heibio. A beth i ni'n neud o hynny ar ddydd Sul fel arfer? Beth yw'n agwedd ni at hynny? Oedden ni'n meddwl, bore yma, mae gyda Duw rhywbeth i ddweud yn benodol wrtho fi. Ac oedden ni'n dod wedyn i'r oedfa. Fi'n edrych mlaen i glywed beth sydd gyda Duw i ddweud wrtho fi y bore yma. Bod rhywbeth penodol i bob un o ni. I ni fel eglwys ac i ni fel unigolion. Chymod pan mae Emyr, pan byddai'n nôl o'i gyfnod sabathol, fi'n siŵr byddai'n cychwyn ar yr arfer eto, ddanfon neges yn dweud, dyma beth fi'n pregethu arno dydd Sul, ac yn fras, dyma beth fi'n edrych arno. Pan ni'n cael y neges yna, oedden ni'n neud gyda, oedden ni'n mynd a troi at yn Beible.
ac yn darllen y gair yna, yn paratoi'n hunain ar gyfer dod i'r oedfa, myfyrio ar yr hyn mae wedi pwyntio mas, mae'n mynd i ddweud. Hynny yw, mae Duw wedi paratoi hwn ar ein cyfer ni. Ac felly mae eisiau ni wneud y fwyaf o'r cyfle mae Duw wedi rhoi i ni. Ond i ni roi pob peth i wrando ar yr hyn sydd gyda fe i ddweud. Ond mae agwedd arall yn dos yn rhefn Duw fan hyn, bod ni'n gwybod bob peth amdano ni, rhywbeth sy'n mwy anodd i ni falle, bod Iesu Grist yn gwybod bob peth amdano ni. Nawr ydyn siŵr bod neb fan hyn yn abod fi'n well yn heili i fy hun. A fi'n siŵr gallen nhw ddweud pethau wrthoch chi amdano fi byddai'n codi cywilydd arno fi. Fi'n gobeithio nhw ddim dweud y pethau hynny. Ond mae'n siŵr yn wir, eto yn bob un ono ni, yn dweud. Bod yna bobl sy'n abod ni cystal bod nhw'n gwybod y pethau ni'n cuddio wrth bobl eraill. A sy'n nhw'n rhannu yna gyda pawb fan hyn, byddai cywilydd arno ni o beth i ni fel mewn gwirionedd. Mae Crist yn gwybod bob peth amdano ni. A ddim just bob peth fel ein teulu ni, neu'n ffrindiau agosa ni. Mae'n gwybod hyd yn oed beth yw'n meddyliau ni, beth yw'n dyheuadau ni. A os i'n ystyried y pethau hynny o flaen Duw sanctaidd, mae'n siŵr o fod yn codi cywilydd arno ni. Nid y bwriad yw wneud ni dimlo'n euog. Y gwir yw, dylen ni fod yn timlo'n euog wrth feddwl bod Iesu Grist yn gwybod bob peth amdano ni. Dyna beth ni'n gweld pan mae Crist yn dangos ei hun yn y gair. Pan mae'n dangos hun i Pedr yn dweud, dos ydi wrthyf. Dyn pechadurus yw fi. Pan mae Duw yn ymddangos i Eseia yn y deml, mae'n dweud, gwai fi. A dweud mae'n heiddi byw. A dyna'n sefyllfa ni o flaen Duw. Ac eto, os mae'r temtasiwn yn ei wneud Crist yn llai na beth yw mae hefyd temtasiwn yn ni, i wneud yn pechod ni yn llai na beth yw A ni'n byw yn dyn ni mewn oes ble mae cywilydd yn beth prin iawn. Hynny yw, buodd y gyfnod, yn meddwl am rhywun fel arlywydd Nixon. A hynny gath Nixon, oedd yn arlywydd yn y 60au, 70au o'r ganrif ddiwetha, a o'n dweud amdano fe, ddim yn gallu dweud y gwir. A oedd e'n dweud yn gyhoeddus bod e ddim yn dweud celwydd. Bod e'n ddyn uniawn. Ond nid yna oedd e'n dweud achos oedd gyda fe ryw synwyr o gywilydd. Ddim eisiau pobl i gwybod y gwirionedd amdano fe. Ble nawr, mae gyda ni arweinwyr sydd dim cywilydd. Bod nhw'n ymddangos i ni yn sicr yn bobl anfoesol. Ond y gwir yw ni gyd yn anfoesol o flaen yr arlywydd Iesu Grist. Mae cywilydd rai pobl yn gyhoeddus, yn dyn nhw. Mae un Zaccheus yn gyhoeddus. Mae rai ni, falle, yn rai cudd, yn rai preifat. Ond dyn nhw ddim yn llai cywilyddus o flaen yr arlywydd Iesu Grist sy'n gwybod bob peth amdano ni. Pan ni'n meddwl am ddew cyfiawn sy'n creu ni, yn gwybod pob peth amdano ni, dyle fe fod yn frawychus. Ond, yr ail beth ni'n dysgu Iesu Grist fan hyn, yw bod am ein hadnabod ni. Bod Zaccheus yn berson cywilyddus mewn lot o ffyrdd, eto, mae Iesu Grist eisiau nabod e. Mae Iesu Grist yn galw ar ei enw fe.
Y peth cyntaf mae Luke yn dweud am Zaccheus yw oedd e'n gasglwr trethu. A nid jyst bod e'n gasglwr trethu, mae'n brif casglwr trethu. Na'r gallai hwn feddwl, unau, mae fe yw'r casglwr trethu mwyaf, yn ei o ran, falle, bod e'n casglu fwy o dreth na phawb arall, a bod e'n fwy corrupt yn y ffordd mae'n gwneud hynny, neu bod e'n ben ar nifer o gasglwyr trethu eraill. A bod y casglwyr trethu sydd dano fe, maen nhw'n casglu trethu, a wedyn mae hefyd yn cael cut o y cyfan maen nhw wedi eu casglu. A dwi'n meddwl bod eisiau fi esbonio gormod bod casgliad trethu yn y cyfnod yma yn Israel yn bobl, eto, bobl cywilyddus. Hyd yn oed yn oes ni yn sels mae rhywun yn gweithio i'r swyddfa dreth, a mae rhywun yn gofyn nhw beth chi'n neud, falle byddwn nhw'n dweud, mae'n gweithio mewn swyddfa. Dyn nhw'n eisiau cyfaddau bod nhw'n gweithio yn casglu trethu, ond fan hyn, nid yn unig o'n nhw wedi bradychu i pobl ei hun trwy gasglu trethu dros yr Rufeiniaid, oedd wedi cymryd dros y wlad. Ond hefyd, o'n nhw'n casglu treth, rhoi peth i'r Rufeiniaid ac yna casglu mwy neu cymaint i'w hunain hefyd. A dim rhyfedd wedyn bod Luke yn dweud yr ail beth am Zaccheus sy'n wir yw bod e'n ŵr cyfoethog. A mae'n siŵr oedd pobl yn ei gysau, yn cysau Zaccheus. A nid yn unig na chwaith, ond y gwylydd mwy, achos oedd dim lot o'r Iddewon yn gallu wneud i stopo casglu'r trethu, os yn cael ei rydeg gan yr Rufeiniaid. Ond un peth yn gallu wneud, ond oedd ddim yn cael dy mewn i'r synagog. Ond oedd ddim yn cael addoli yn y synagog, ac yn fwy, oedd ddim yn cael newid arian yn y deml. Felly mae'n bosib, ond oedd ddim yn cael dod ag aberthu. Felly maen nhw'n cael eu torri allan yn ysbrydol hefyd, ac yn gymdeithasol. A meddwl, mae ystyr enw Zaccheus yw un pyr. Un pyr. Chi'n meddwl am, fi'n cofio dysgu merch o'r enw Siriol. Mae'n rhaid i chi nabod merch arall yn o Siriol yn dda, dysgu merch yn o Siriol. A o'n i yn meddwl, chi wedi bod yn rili lwcus hwnna. It could have gone the other way. Mor hawdd. Oedd hi yn ferch Siriol. Mae'r rhieni Zaccheus wedi gael fe'n un pyr. Dychmygwch siom rhieni Zaccheus. Falle bod wedi cael ei dorri allan o'i deulu fe hyd yn oed. Yr un yma sydd wedi bradychu nid yn unig ei genedl, ond mewn gwirionedd i fyw ei hun. Yn yr Olympics yn Paris, mewn bythefnos fi'n credu, rhywbeth fel yma'n cychwyn, o'n i'n darllen wythnos yma bod y Llywodraeth yn Ffrainc wedi trefnu buses i fynd â'r holl bobl digartre mas o Paris dros y gemau Olympaidd. Maen nhw ddim eisiau, yr holl bobl pwysig sy'n dod i Paris, dyn nhw ddim eisiau nhw weld pobl sydd ar y tu allan i'r gymuned, y tu allan i gymdeithas. Dim ond pethau da maen nhw eisiau nhw weld. Mae'n newyddion da, bore yma, bod Iesu Grist ddim fel yna gyda ni. A chi'n meddwl am dod i Jericho, yr holl bobl pwysig, yr holl bobl parchus lle di gweld. Ac eto mae'n stopo a dweud, Zaccheus, dyr y lawr o'r goeden. A mae'n dweud rhywbeth hyd yn oed mwy rhyfeddol. Mae'n dweud, tyr di lawr ar dynion, mae'n rhaid i mi aros yn dy di heddi. A'r awgrym yw bod e ddim jyst yn mynd na i gael disiad y de, ond bod e'n mynd i sefyll yn y tŷ gyda Zaccheus. Mae Crist eisiau gwneud yr un peth gyda ni bore yma. Mae'n gwybod bob peth amdano ni. Hynny, falle achos hynny, mae hefyd eisiau galw'n enw ni. Mae hefyd eisiau dod i'n tŷ ni i aros
gyda ni. Fel y Gwydion yn sôn, mae'n curo wrth y drws. A newn ni agor iddo fe. Chwa nid set o gredwau yw Cristnogaeth. Mae yn hynny, ond mae'n fwy na hynny hefyd. Beth yw e yw perthynas gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mae arglwydd Iesu Grist eisiau dod mewn i'n tŷ ni. Mae eisiau dod mewn i nitty-gritty ein bywydau ni. Mae dy fi drar y bwys y gwely, a mae'n ddrar le fi jyst yn rhoi pob dim dwi ddim yn gwybod ble i roi. A fi ddim yn gallu agor y drar tym bach, achos mae mor llawn, os fi'n agor e mwy, bydd y drar siarad fod yn torri. Mae Iesu Grist eisiau dod mewn i'n tŷ ni. Mae eisiau mewn i'r dror yna a sort o mas, yr holl llanast i'n bywydau ni. I ddelio gyda ni yn iawn. Oedden ni'n gadael iddo fe wneud yna? Neu oedden ni'n cadw fe ar hyd braich? Oedden ni'n dweud, wel, na i gael tym bach o Iesu Grist, ond nid y cyfan. Na i gael e ar ddi sul, ond dim ar y deg eraill. Na i gael e pan mae'n siwt o fi. Na i gael e os mae'n ei fi'n gyfforddus, ond dim pan mae'n ei fi'n anghyfforddus. Ond mae Iesu Grist eisiau'r cyfan. Mae eisiau dod i fyw gyda ni. A mae hwnna'n golygu bod pob peth yn ein bywydau ni yn gofod o drosto iddo fe. Oedden ni'n agor y drws iddo fe cael dy mewn. Nid jyst cil y drws, ond agor y drws yn llawn iddo fe cael dy mewn. Achos os dyn ni ddim, ni'n colli mas. Achos y trydydd peth yw, mae Iesu am wneud ni yn gyfoethog. Mae eisiau wneud ni yn gyfoethog. Na felly bod yn tarach i fel pennawd rhyfedd. Achos wedi'r cyfan yn adnod 8, mae Zaccheus yn dweud, mae Zaccheus yn gyfoethog, ac yna mae'n dweud, dyma hanner fe iddoser yn rhodd i'r clodion. Os mae'n eis arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl bedair gwaith. Wel, i bob pwrpas, mae'n edrych fel petai Zaccheus mynd i fod yn glawd. Felly, pam fi'n dweud, mae Iesu Grist eisiau wneud ni yn gyfoethog. Un o'r pethau diddorol am yr hanes yma yw, dyw Crist ddim yn dweud wrth Zaccheus ar unrhyw pwynt, maddeuwyd y bechodau. Ni'n gweld yna fel arfer, yn dyn ni, pan mae Crist yn ymwneud y rhywun fel un. Ond dyw e ddim yn dweud yna wrth Zaccheus. Ond beth ni'n gweld yn lle yw ymateb rhywun sydd wedi derbyn maddeuant. Mae Zaccheus, pan mae'n lawr o'r goeden, mae'n lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Mae'r gair croesawu neu derbyn fyna, yr un gair, really, a bod yn ddisgybl. Dechrau bod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Ac wrth dderbyn Crist yn llawen, ni'n gweld goblygiadau rhywun sydd wedi derbyn maddeuant. Be ni'n gweld yw edifeirwch. Edifeirwch Zaccheus. Beth gallai fod wedi bod yn fwy pwysig i Zaccheus cyn y dydd yma nag arian? Pam arall fydde wedi cymryd y swydd yma? Petai e ddim yn caru arian yn y lle cyntaf. Mae'n bwysicach iddo fe na theulu, na chenedl, na pherthynas gyda Duw. A fe sydd wedi bod yn feistr, yn ei meddwl, mae dyma'r peth cyntaf mae Luc yn dweud amdano fe. Dyma'i hunaniaeth e, casglo'r trethu a cyfoeth. Dyna'r pethau pwysig i Zaccheus ei hun. A chi'n gweld, mae'n newid. Yn adnod 8, pan mae'n dweud syr, nid syr yw'r gair gorau mae'n gwrdd, mae'n dweud, dyma hanner fe iddo arglwydd. Mae wedi gweld a deall pwy yw Iesu Grist. A beth mae'n gweld yw, falle bo fi'n gyfoethog yn yr iannol. Ond mewn gwirionedd, fi'n hollol glawd. Fi'n hollol glawd heb Iesu Grist. A nawr bod perthynas gyda Iesu Grist gyda fe, mae'n gallu rhoi pob peth
i'r arglwydd Iesu Grist. Yn wir, dyw Crist ddim yn dweud, fi eisiau ti roi dy gyfoeth, dwi'n byth yn gorchymyn Zaccheus i wneud dim byd. Ond mae Zaccheus o'i wirfodd o weld a phrofi helioni Crist dros o fe, yn wrth i fodd yn rhoi, mae'n rhoi fwy na beth sy'n angen ei roi. Ydy, dychmygwch faint o bobl me wedi trethu yn fwy na beth dyle fe. Wel, mae eisiau fod canodd o'n nhw. Eto, mae eisiau rhoi nôl 4 gwaith gymaint. Mae'n ddorol, sa'ch chi wedi darllen y benod blaenorol, mae Crist yn cyfarfod gyda dyn ifanc cyfoethog. Chi'n cofio'r hanes? Mae'n ddyn da. Mae Crist yn dweud, mae'n dod at Crist, yn dweud, beth rhaid fi wneud i gael bywyd trwyddol? A mae Crist yn rhestru'r gorchmynion iddo fe. A mae'n dweud, fi wedi cadw pob un o'r yna. A dyw Iesu Grist yn dweud, ti heb. Ond pan mae'n dweud, wel, mae rhaid ti fynd nawr a gwerthu bob peth sydd gyda ti. Mae'r dyn ifanc cyfoethog yn caru'r arian fwy na'r arglwydd Iesu Grist. Dyma hanes rhywun sy'n ddrwg a sy'n dod i garu Iesu Grist yn fwy na'r arian. Mae'r cyfan iddo fe wedi newid. A mae Crist yn gweld y weithred yma bod Zaccheus yn mynd i roi arian yn arwydd bod e wedi achau. Mae'n dweud daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Dyma arwydd o iachad, o edifeirwch go iawn. A mae'n ddiddorol dweud, mae nid hunaniaeth Zaccheus yw prif gaslwr trethu a cyfoeth mwyach. Mae hunaniaeth newydd gyda fe nawr. Mae Crist yn galw fe'n fab i Abraham. Be mae'n dweud yw, dyma un sydd fel Abraham wedi credu yno fi. Ac achos bod e wedi credu, bod hynna wedi cael ei gyfrif â fe yn gyfiawnder. A'r gwirionedd yw bore yma, sdim cyfoeth mwy na hynny i'w gael. Mae Zaccheus wedi gweld e o helioni yr arglwydd Iesu Grist ato fe, ond nid ni'n gallu gweld e cymaint cliriach na Zaccheus. Pwy yw'r person mwyaf cyfoethog sy'n eriod wedi byw? Wel, mae Iesu Grist yn dduw. Mae pob peth yn eiddo iddo fe. Mae hwnna'n eitha cyfoethog. Mae Iesu Grist yn rhan o'r Drindod. Mae'n perthynas perffaith gyda Duw y Tad a Duw yr Ysbryd Glân. Mae hwnna'n eitha cyfoethog. Yn wir, mae Paul yn dweud hyn amdano fe. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf anedig, yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef y creuwyd bob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef, ac ei fwy nef, y mae pob peth wedi'i greu. Y mae ef yn bod cyn bob peth, ac ynddo ef, mae pob peth yn cyd-sefyll. Mae hwnna'n eitha cyfoethog, ni'n gwybod? Ond mae'r un cyfoethog yma wedi dod yn dlawd. Yn dlawd mewn pleseb Bethlehem. Tlodi materol yn fab i Mair a Joseph. Yn dlawd o ran ei statws o Nazareth. Os unrhyw beth da yn gallu dod o Nazareth? Yn dlawd yn gymdeithasol. Ysdim gan fab y dyn lle i roi ben i lawr. Ac yn ei farwolaeth. A mae'n dlawd. Sneb clotach. Does dim ffrindiau gyda fe. Maen nhw wedi dianc. Mae'n thebyg, dio ddim yn gwisgo dim dillad. Maen nhw'n rhwygo i ddillad e ar waelod y groes.
Ond yn fwy na yna, y berthynas na gyda'r tad, mae hynny wedi hollti. Y cyfoeth, y berthynas na, yr un oedd wedi creu pob peth yn y nefoedd ac yr y ddeiar. Pethau gweledig a pethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau, awdurdodau. Mae'n hollol glawd wrth cael ei wrthod gan ei dad. O pam? Mae'n fel bod ni yn cael derbyn i gyfoeth e. Fel bod ni yn rhoi'n clodi ysbrydol iddo fe, a fe'n rhoi cyfoeth ei gyfiawnder e i ni. Mae Zaccheus, dim ond yn gweld e mewn rhan, ni'n gweld e gymaint mwy. Mae Crist am wneud ni'n gyfoethog y bore yma. Y tri peth am yr arglwydd Iesu Grist. Yn sydyn, mae werth edrych ar Zaccheus hefyd, achos yn sydyn, mae yna cwbl o bethau allwn ni ddysgu am sut i ddod at Iesu Grist trwy Zaccheus. A'r peth cyntaf yw hyn. Mae Zaccheus eisiau gweld Iesu. Mae'n dweud bod eisiau gweld Iesu yn wir. Mae'n rhedeg ac yna mae'n dringo coeden mwyn gweld e. Ych chi eisiau gweld Iesu Grist? Mae cymaint i weld, i harddwch e, i ras e, i amynedd, i feioni, i gariad, i drgaredd, i dosturi, i fawredd, i nerth, ei aberth, yn ni byth flino ar weld. Rhai wythnosau nôl, ni mewn torf o 90,000 o bobl yn mynd i weld Taylor Swift. Chi wedi clywed i'ch chaneuon ni ar unrhyw le os chi eisiau. Ydych chi wylio ffilmiau ohoni os chi eisiau. Ond oedd pobl eisiau gweld i. A pan oedd y drysau'n agor, oedd pobl yn rhedeg mewn i'r stadiwm i'w gweld i. Hynny yw, iawn, ond mae Iesu Grist gymaint mwy na Taylor Swift. Ydyn ni eisiau gweld Iesu Grist? Ydyn ni'n rhedeg i weld yr arglwydd Iesu Grist? Yr ail beth am fel mae'n dod, mae ddim unig eisiau gweld, mae'n fodlon dod fel plentyn. Am ba bynnag reswm, o'n i yn eitha hen yn dysgu sut i ddefnyddio siglen mewn parc. O'n i jyst ddim yn gallu gwneud e pan ni'n blentyn. Ond pan ni'n hun, nes i ddysgu i wneud e. Yr unig broblem yw, pan chi'n hun, mae rhywbeth eitha embarrassing am mynd ar siglen mewn parc. O'n i'n cael lot o gyfleoedd pan y plant yn fach, ond o'n i eistedd yn, fi jyst eisiau cael go fy hun. O'n i'n meddwl, right, time's up, come on, fi nawr. Ond os chi'n mynd ar siglen, yng nghanol parc, llawn plant, mae'n hollol embarrassing. Mae Zaccheus wedi anghofio am hynny, ni'n gweld. Hynny yw, pobl sy'n dringo cod fel arfer yw plant. Ond, does dim ots gan Zaccheus. Mae eisiau dod fel plentyn. Does dim ots os mae bobl yn chwerthin ar ei benne. Does dim ots os dwi ddim yn urddasol bod rhywbeth gywilyddus amdano fe. Mae eisiau dod i weld Iesu Grist. Mae'n fodlon dod fel plentyn. Wir, yn y bennod blaenorol, mae Crist wedi dweud, mae rhaid chi ddod fel plant i ddod i weld fi. Oedden ni fodlon dod fel plant i weld. Ac yn drydydd, mae hefyd eisiau edrych dros y dorf. A falle bod yna'n demtasiwn penodol os chi ddim yn credu eto. Bod chi, y temtasiwn yw i fynd gyda'r dorf. Ie, mae'r dorf, dyma pawb arall yn wneud, pam rai fi fod yn wahanol? Pam rai fi wneud y pethau hyn? Os mae Crist yn galw fi fod yn Gristion, a mae e'n gostus i fod yn Gristion. Ond mae Zaccheus yn fodlon edrych dros ben y dorf. A falle bod chi'n tymlo, os chi ddim yn Gristion hefyd, bod chi'n gweld rhagryth y dorf. Yn ni'n wir, yn dweud bod Cristnogion ddim wastod, bod ni ddim wastod yr hysbyseb gorau ar gyfer Iesu Grist. Nag ni.
A falle blant bod chi'n gweld yna, falle bod chi'n gweld yna yn eich rhieni chi, neu yn pobl o'ch cwmpas chi, bod, bod y Cristnogion yma, falle bod chi'n gweld yn pobl eraill, y Cristnogion yma, maen nhw'n wath na pobl eraill. A maen nhw'n stopo chi rhaid gweld yr arglwydd Iesu Grist. A rai annog chi, pidwch beirniadu Iesu Grist ar Gristnogion eraill. Beirniadwch Iesu Grist ar Grist ei hun. Edrychwch dros y dorf ac edrychwch ar Iesu Grist yn y gair. Dyma'r lle i weld e. Beth mae Crist yn dweud am ei hun. Ac yn ola, ni'n sôn am Iesu, sôn am Zaccheus, yn ola, beth yr ymateb, eto mae hwn hyd yn oed mwy sydyn. Wel, mae yna 3 ymateb yma. Yr ymateb cyntaf yw llawenydd. Ydyn ni bore yma'n croesawu Crist yn llawen? Yw pobl yn gweld llawenydd Iesu Grist yno ni? Yr ail ymateb yw grwgnach. Mae'r pobl yn grwgnach ymhlith ei gilydd. Oedden ni'n bobl sy'n grwgnach am Iesu Grist? Mae'n gallu bod nhw wir, ni'n gwybod? Y cwestiwn yn ei ofyn i'n gilydd. Oedden ni'n bobl llawen neu oedden ni'n bobl sy'n grwgnach? Mae un ymateb arall yma, a mae newyddion da iawn i ni os ni'n bobl sy'n grwgnach. Achos mae ymateb gan Grist hefyd. A beth sydd gyda Crist i ddweud? Ymateb Crist yw hyn. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Os ni'n grwgnach, os ni ar goll, newyddion da yw, mae Crist wedi dod bore yma i geisio ac i achub ni. Yr gŵr ifanc cyfoethog, mae'n drist, achos bod e ddim yn fodlon rhoi gyfoeth cyn yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r disgyblion yn dweud, sut mae rhywun yn gallu cael ei achub? A mae Crist yn dweud, wel, mae'n amhosib. Ond gyda fi, mae bob peth yn bosib. Does dim byd yn amhosib gyda Duw. Felly bod chi'n meddwl bore yma, bod chi ar goll, i chi'n un sy'n grwgnach, chi ddim yn gallu cael eich achub gyda'r arglwydd Iesu Grist. Wel, mae'n newyddion da. Iesu Grist wedi dod i geisio ac i achub y colledig mwyn i goniant e. Amen. Wel, ni orffen trwy ganu emyn sy'n canu clod i'r arglwydd Iesu Grist. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Yn ddorwyn byw ac arno rhof ymhwys. Gwaredi wna rhag distryw angau dwys. Yeah.
Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod yr arglwydd Iesu Grist yn diwallu yn hangen byth o'i gyfoeth drud. Ac o'r herwydd, ni'n colli'r chwaith trigarog yw o hyd. O Dduw, ni'n gweddio bydde gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan yn aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.